Olu lusasazo ngqo lweendaba kumagumbi ethu osasazo kuNdlunkulu we-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo eziphambili. Akasekho emhlabeni unozakuzaku wele France umnumzana Nathi Mthethwa owakhe wangumphathiswa wezamapolisa kweli nofunyenwe sele banda ngaphandle kwesakhiwo sehotele yaseParis eFrance. The interpretation is an attempt to manipulate IP processes for the benefit of Kurt Matlala. Inhloko yezobuntlola kwinkonzo yesipolisa uNjengele Dumisani Khumalo utyhile phambi kwekomishoni kaMadlanga uthotho lomyalezo athi idandalazisa ubutshijolo benzeka phakathi kwemikhambatho yolwaphulo-mthetho noosopolitiki abakwizikhundla eziphezulu. We don't go in the week talking about how much support there will be for us or not for us. We just try to focus on the task at hand. Kwezemidlalo umqeqeshi wamabhokobhoko uRassie Erasmus wenze utshintsho lwabadlali abane kubadlali bosuku kumdlalo wamagqibela kankqoyi we-Rugby Championship ngomgqibelo eTwickenham eLondon. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba wangokuhlwanje. Akasekho emhlabeni unozakuzaku wele France umnumzana Nathi Mthethwa ofunyenwe sele banda ngaphandle kwesakhiwo sehotele yaseParis eFrance. Inkcukacha ngonobangela wokusweleka kwakhe azikavakaliswa. Umongameli Cyril Ramaphosa uthumela amazovelwano nokubalusizi kwakhe kukusweleka konozakuzaku wele eFrance umnumzana Nathi Mthethwa oswelekele eParis eneminyaka engama-58 obudala. Umongameli ulilisene nenkosikazi kaMnumzana Mthethwa usapho isebe lobudlelwane namazwe ehlabathi abesebenzela lona njengoko watyunjwa njengonozakuzaku ngo-2023. President Ramaphosa offers his deep condolences to Ambassador Mthethwa's wife, Ms. Philisiwe Buthelezi, and the ambassador's extended family. The President extends his sympathies to the Ministry and Department of International Relations and Cooperation, and in particular officials in our embassy in Paris. The President's thoughts are also with the extensive network of partners and stakeholders, including the French Presidency and the Ministry for Europe and Foreign Affairs, with whom Ambassador Mthethwa had established a strong relationship since his diplomatic appointment in December 2023. Umnumzana Mthethwa inzalelwane yakwaMthethwa KwaZulu-Natal wazenzela udumo emva kokonyulwa njengomnye wenkokheli zombutho ovuka ibambe i-ANC Youth League KwaZulu-Natal. I-ANC abelilungu layo ithi linxebe elinzulu ukusweleka kwale nkokheli nebisajonge elikhulu kuyo. Nathi was a comrade to us, a senior to many of us who grew up in the youth movement, and many of us can attest to many things that helped us to understand why it was important to participate in the freedom struggle. And so we are really saddened. Mnumzana Mthethwa ubambe izikhundla eziliqela kwiCabinet yeli kuquka ukuba ngumphathiswa wezokhuselo nokhuseleko phakathi konyaka u-2008 no-2009. Waze watyunjwa wangumphathiswa wamapolisa phakathi kukaMeyi 2009 noMeyi 2014. Emva kwenyulo jikelele ngoMeyi 2014 ukuya kuMeyi 2019 ebengumphathiswa wezemidlalo ubugcisa nenkcubeko. Utyunjwe njengonozakuzaku weli eFrance ngoDisemba 2023. Kwiveke phele igama lakhe labasezindabeni emva kokukhankanywa ngumkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi othe Mnumzana Mthethwa wanyanzelisa owayengumhloli jikelele wezobuntlolo ongasekhoyo naye uFaith Radebe ukuba arhoxise ityala wayejongene nalo lo wayeyingqwayingqwayi yezobuntlolo emapoliseni uNjengele Richard Mdluli onkolonkolozela lezamlezeleni sithetha nje. Amalungiselelo okubuyiselwa komzimba kunye nenkonzo yomngcwabo awakavakaliswa. Sothuse abaninzi isiganeko sokusweleka kukaNathi Mthethwa obengunozakuzaku weli eFrance. Intatheli yeLusimpiwe Makhanya ulandelela inqaku ngokuthetha nababesebenza naye. Sibonga kakhulu sibingelela umbukelo wendaba lesisikhathi impela ke siyaqhubeka nokuxoxisana esingathi nabantu abebesebenza kakhulu eduzane kakhulu naloyo obeli inxusa lakuleli ezweni laseFrance umnumzane uNathi Mthethwa. Njengamanje ke sizokwamukela umnumzane uJeff Radebe oconvener we-ANC lapha esifundazweni KwaZulu-Natal. Bungane sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Hlasimbe njenge-ANC KwaZulu-Natal lezi indaba nizamukela kanjani zokudlula emhlabeni kukaMnumzane Mthethwa?
Akusishaqisile kakhulu ukuzwa ukushona ngokuzuma kukaMnumzane uNathi Mthethwa obeyinxusa lethu lapha eFrance. Insizwe sasebenza naye kahle kakhulu la kwaZulu Natal ngesikhathi ngusihlalo la eSouthern Natal yena omabhalane wolusha lukaKhongolose. Sasebenza futhi esewungqongqoshe wezamaphoyisa, mina ngisekubulungisa kakhulukazi, also futhi ephethe ezamasiko, mina ngilapha kwipresidency. Sabuyisa futhi amathambo kababa uMoses Kotane kanye noJB Marks. Isithuse kakhulu le ndaba ngoba wabamba iqhaza ebalekile ekhululekeni komuntu omnyama lana eNingizimu Afrika. Useningena abayini nethuba bongale lokuxoxisana nomndeni ukuzwa ukuthi kahle kahle kwenzekeni ukuze adlule emhlabeni oba siyayithola indaba zokuthi uwile eBilidini thizeni eFrance wase eyadlula ke emhlabeni. Niseningena abanethuba lokuxoxisana nomndeni? Besingakalithola ithuba lokuthi sixoxisane nomndeni ngoba uma lesigameko senzeka emizuzwini e-30 edlulile besila emhlanganweni nekhosati yama-shop steward, kodwa sokwazi ukuthi sixhumanise unkosikazi wakhe uPhelisiwe khona eParis ukuze nathi sikwazi ukuthi sithi abalale ngenxeba oMthethwa noButhelezi. Ungathi amalungu e-ANC angamkhumbula kanjani uMnumzane Mthethwa njengomuntu osebenzile naye khona eqenjini e-ANC kanjalo nakhulumeni? Wabamba iqathu elibalekile njengomuntu owayemilitant yolusha la kwaZulu Natal, futhi ke sasimazi ngokuthi futhi wayithanda ipolitiki. Ngiyakhumbula ngonyaka 2000 lapha ePort Elizabeth wayengomunye wamaqabane ababehonqa phambili kulento esibiza phecelezi ukuthi political education, ngobethanda ipolitiki ngokufundiswa kwayo. So futhi sesongqongqoshe besebenza ngokuyimisela kakhulu ekwenzeni ukuthi bekhona intuthuko eSouth Africa. Inhloko yezobunhlola kwinkonzo yesipolisa uNjengele Dumisani Khumalo utyhile phambi kwekomishoni kaMadlangu uthotho lwemiyalezo athi idandalazisa ubutshijolo obenzeka phakathi kwemikhambathi yolwaphulo-mthetho noosopolitiki abekwizikhundla eziphezulu. Ophambili kule miqhafazo nguBrown Mokgotsi otyholwa ngokuba nobudlelwane nomphathiswa wamapolisa uMnumzana Senzo Mchunu. Uthotho lwemiyalezo phakathi kotyholwa ngokuba ngqondongqondo wemikhambathi yolwaphulo-mthetho uVusimuzi Khet Matlala noMokgotsi otyholwa ngokudlana imihlana noMnumzana Mchunu ithwedle phambi kwekomishoni ukubhensisa ukugxotshwa kwenkqubo yezobulungisa phantsi kwemimongo emithandathu equka ukusetyenziswa kwe-IPID, intlawulo koosopolitiki, ithenda, ukuchithwa kwe-PKTT nokufikelela kumalungu ezobunhlola nakumphathiswa. The interpretation is an attempt to manipulate IPID processes for the benefit of Khet Matlala, including the private discussion around how to make this case valid, the case that had to be dealt with by IPID. And also in the conversation, Mr. Brown Mokgotsi seems to suggest that IPID could be a breakthrough, as we have read some messages indicating the breakthroughs and the breakthrough that they needed to sort Khet's issue. Le miyalezo kuthiwa ikwabonisa ukuba uMokgotsi ongelolungu lesipolisa uyakwazi ukufikelela kumaxwebhu ayimfihlo eSAPS, kananjalo ibonisa uMokgotsi efuna imali amatyeli kuMatlala yehambo ngenqwelomoya, indawo zokuhlala nolonwabo phakathi kwezinye. True, my brother, I just have a volume of people, and when we met Houghton, you said you were going to organize something for us here, like drinks and food. Believe you me, you did the best and will NVR, which might read you will never reach this stage again. Uludwe lwemikhafazo kaWhatsApp kwanenhlawulo ityabeka umfanekiso ukuba uMokgotsi ubonakala enonxulumano olunzulu noMatlala. Umbuzo ke osemi ngokuba
umkhotsi usondele kangakanani kumnumzana Mchunu ikomishoni iyaqhuba. Sinamkele kwakhona sihlabele mgama. Ugunyaziso lolawulo lwemveliso zamachiza kweli lithi imveliso zonyango ezingekho mgangathweni nezinganyanisekanga zezinye zezona zigrogriso kukhuseleko lwezempilo kwizigulana kweli nakwilizwekazi liphela. I-World Health Organization ithi amachiza angekho mgangathweni kunye nangaqinisekiswanga kuqikelelwa ukuba abulele abantu abaninzi yaye axabisa i-30 biliyoni yeerandi ehlabathini jikelele. Ukunababanzi kweli nqaku ngamayeza angekho mgangathweni apha estudio sinentloko yeziko lolawulo lwemveliso yezempilo eMzantsi Afrika, i-South African Health Products Regulatory Authority, uDaphne Mogadifafudi. Siyakwamkela Daphne. Sele inwenwe kangakanani na into yokubakho kwamayeza angekho mthethweni kweli? Sinenhlanhla la eMzantsi ayinonanga kakhulu, although ikhona kodwa sikhone ukuthi sibambe and sibambisane na amanye organizations asebenza nayo ngomthetho wabo ukuthi sisebenzisane ukuthi imithetho yethu sifollowishe kahle ukuthi i-public ikwazi ukuthi kwenzakalani, kodwa ayinonanga kakhulu sisi. Kodwa into enobungozi balamayeza angekho semgangathweni eluntwini? Mangisho ukuthi la eSouth Africa sinenhlanhla ngoba umthetho wethu ngamayeza uyasho ukuthi ngoba we are importing a lot of medicines, so mafika lana umthetho wa SAPRA, umthetho wa South African Pharmacy Council nomthetho wa Department of Health together with customs and amanye organizations asebenza kahle, sibambene siyasebenzisana ukuyenza show ukuthi si-check ukuthi amita istandard sokuthi angene kwi-public yethu kwi-market athengiswe. So the ones that are not supposed to be in the market would be detected at that particular point of entry. So at the moment we have got procedures in place as make sure ukuthi that procedure is taking place. Kodwa obviously there will always be those ones that falls within the cracks and then zimane zingene, and ngoba ama borders wethu like Obeit Bridge na uMaseru, those are not ports of entry ukuthi amayeza angene la eSouth Africa. So sibona ukuthi those borders are the ones most of the time sithola ukuthi kunama problems angaba khona, kodwa the ones that are officially the 7 ports esinazo sibambisane lapho ukuthi siyehlise. Ngamafutshane namhlanje kusekwe iphulo lokulwa lomkhwa, sichazele banzi. So usuku la namhlanje libalulekile kakhulu ngoba we have officially launched INEP yethu through our minister and ama stakeholders ekhona, government, non-government, private sector, academia, and all the border management authorities that are available, and together with WHO, which is the World Health Organization, sibambisane ukuthi senzele projects iqale la eMzansi, and it's groundbreaking ngoba iqale la i-pilot yenzwe lana, and i-pilot yanamhlanje it's setting a tone for i-Africa yonke and also umhlaba wonke ngoba i-comprehensive. So involve ama-stakeholder angiyamentionile, and sizosebenzisana sine plan ye 5 years ukuthi si-fight these substances and falsified medical products together. Inkosi kakhulu Daphne ngexesha lakho. Lo ke ibinguDaphne Mogadifafudi, inhloko yeziko lolawulo lwemveliso yezempilo eMzantsi Afrika, i-South African Health Products Regulatory Authority. Inkundla ephakamileyo yaseMbombela eMpumalanga iyalele inkampani ye-insurance i-Alexander Forbes ukuba ingayihlawuli imali yomhlala phansi eyi-44.7 million kwinkosikazi yongasekhoyo usekela mongameli uNonhlanhla Mnisi nongoyena obeza kuxhamle yedwa kule mali. Intombi yongasekhoyo wayesakuba ngusekela mongameli uDavid Mabuza uTamara Silinda waya kwinkundla ephakamileyo ngokungxamisekileyo ukuthintela le nhlawulo.
Inkundla igcwele ime ngembambo kulindwe isigwebo kwimali yomhlala phantsi yowayesakuba ngusekela mongameli ongasekhoyo uDavid Mabuza. Ijaji echophelele nyewe uHank Rulofse ucele usapho ukuba lungazonzakalisi ngalomba. Uyalele ukuba balungise lomba kwaye uxoxwe ngaphandle kwenkundla. The second respondent is hereby interdicted and restrained from disinvesting, transferring, or paying out any portion of the Alexander Forbes Retirement Income Solution Living Annuity Fund registration number 1997/000-595/06. Igqwetha likaSilinda lichulumancile ziziphumo zenkundla. We are very much happy with the outcome of today. So the money is not going anywhere. Udade omncinci kaMabuza uthi uyathandabuza ukuba ukuhlala kuxoxwe belusapho kuya kuyisombulula le meko kusini na. The sitting down period has lapsed. Actually, we are not going to sit down. The matter is in court now. So, and the problem is with one person. As a family, we are united. Ngethuba bebekunye nomama omncinci nobengunkosikazi kaMabuza, intombi kaMabuza ithi abazange babukhe kwaphela ubuhlobo. It wasn't in a bad way where we couldn't have spoken about anything, because I understood her as a wife, living with a politician, someone always busy, someone who's never at home, you see. Kuseza kubonakala ukuba usapho lwakwaMabuza luza kuqubisana njani nalomba ngaphandle kwenkundla. Isithethi sendlu yowisomthetho uThoko Didiza sithi ilizwe loMzantsi Afrika liza kusebenzisa ingqungquthela ye-11 G20 nebanjwe eCleinmont kumasipala wase-Overstrand eNtshona Koloni ukuphakamisela ukuthotywa kwetyala lamazwe asakhulayo. UDidiza bethetha kule ngqungquthela ibanjelwe kwilizwekazi Afrika okokuqala kwimbali yehlabathi. Amazwe e-G20 adibanisa inhloko ngelokuqinisa izinga lophuhliso kwaye kuza kuphinde kuxoxwe nangendlela zokulwa ukuguquguquka kwemo yezulu. Well, one of the things which we hope this outcome will deliberate on, it's how do we really deal with the issues of debt cancellation for countries that are, developing countries, and most of those you'd find in the African continent, because they've actually set back the development trajectory of those countries. Ezinye izinto eziza kuqwalaselwa zindlela zokuphehla umbane. Africa demands to be an active player in the green energy revolution, not a passive beneficiary. While the continent possesses vast renewable potential, it receives a paltry share of global energy investment. Kusenjalo uDidiza uthi iMelika inazo izithunywa kule nkomfa. They have informed us that 4 members will be coming to participate at the level of parliamentarians and officials, so not at the speaker's level because of other commitments and engagement that the speaker has. Kulindeleke ukuba umongameli Cyril Ramaphosa awise intetho kule nkomfa ngoLwesithathu. Kwiindaba ze-SABC Dingubulelani Philip eCleinmont eNtshona Kapa. Uqoqosho lwasekuhlaleni luyaqhubeka nokuguzula imisebenzi ezinye zeempawu zokuqhokeka kwalo. Iziko lenkcukacha amanani lelibonise inani labaqeshwa lehlile kwikota yesibini kwicandelo labasebenzi abaqeqeshiweyo likwaveza inani lokwehla kwengqesho ngo-80,000. Inkcukacha izidandathekisayo zidandalazise uqoqosho lweli lushokoxekise amathuba engqesho. 80,000 wemisebenzi ekuthe kwaphulukwana nayo kule kota yesibini ongeza kwimisebenzi ekuphulukenwe nayo kweyokuqala ikota nokubeka inani lokulahlekelwa yingqesho kuma-150 logama kwicandelo lezemigodi nombane noko kuvele inkcukacha ezithande ukuncumisa. The economy is under pressure. Though there are signs of improvement, it's still unacceptably high levels of unemployment. So it wasn't surprising, but it does continue the story that more work needs to be done to boost employment here.
kananjalo aliqela lamacandelo angundoqo athe aqhokreka ngokumandla ngokuguzula amathuba engqesho nokungaginyisi mathe kwaphela zitsho njalo ingcali zezoqoqosho. 6 of the 8 economic sectors reported job losses in the second quarter. Yes, manufacturing has been a laggard in the South African economy actually ever since COVID year, including government sectors, including health services, education services. It's quite a broad sector, and that one has been particularly under pressure. Ukanti ke imivuzo ngokupheleleyo ifunqukile kule kota yesibini oku ngenxa yoxhaxhe kumacandelo. Kwezemidlalo umqeqeshi wamabhokobhoko uRassie Erasmus wenze utshintsho lwabadlali abane kubadlali bosuku abangama-23 omdlalo wamagqibela kankqoyi we-Rugby Championship ngomgqibelo eTwickenham eLondon ngomgqibelo. Iqela leli eliza kungqubana nelase-Argentina liquka ukubuya kuka-Oxenche, uGrant Williams, uJesse Kriel, kuquka uBongi Mbonambi kumalalele amabhokobhoko. Le nzalelwane yaseThabanchu eMpuma Koloni iza kubambisana ngaphambili noMalcolm Marx kunye noThomas du Toit. We only arrived on Monday, and last night we only did team announcement last night. We have a training session today and tomorrow, so no, this is definitely not our strongest team. Abachintshwanga abanye abadlali bamabhokobhoko nalapho uEben Etzebeth eza kuqala kwindawo yelock ecaleni kukaRuan Nortje. We don't go in the week talking about how much support there will be for us or not for us. We just try to focus on the task at hand. Obviously, we know what's at stake, so yeah, we're going to put it into training sessions this week, and hopefully we get a great result this weekend. Umkhokeli weliqela uGqiya uSiya Kolisi uza kudlala umdlalo wakhe wama-90 anesibhozo ebambisene noPeter Steph du Toit kuquka uJasper Wiese kwisithathu esiqhawuka kuqala kwiScrum seliqela. Sibulele mawethu ngosibeleka indlebe sinikhumbuze ezangomso siza noxa bethu ngesizulu busuku benzolo. Mawahlangana nabaFilipi Milanga basemba fumanidi kunonkanyezi nirhabulise kuqikelelo lwemozulu yangokuhlanje xa sijonga imvula nomoya ngokuhla kuyaphawuleka mbukela into yokubana noko limathumba ndiyakapha kwindawo eziko Upington kanti ke lithi rholele ngamafu phako Mahikeng koPitoli naphaka loku koBloemfontein bezimvula nje ezingephi esingathi sizilindele ke mbukeli pha kwindawo ezikumazantsi phako Thekwini ngenje xukuxa sivuka nezibhaqu zenkungu phako Polokwane koMahikeng koThekwini koBloemfontein koGqeberha ziqhinele ke mbukeli ezinabile ziqonde ngqo komangalisweni into ethi ke mbukeli buyaqhuba kusasa qiniseka into kubana uqhuba ngonono phela singayilibalanga ke ingqele eqhaqhazelisa amazinyo echechela pha kwindawo eziko Kapa lodumo uSouth African Weather Service kube isilumkiso ngomso sokuba kaloku singalindela umoya obhudla ngamandla kwindawo ezikumazantsi pha koMntla Koloni kanti ke kwindawo ezikumantla pha koGqeberha singalindela umlilo wamadlela kananjalo ke pha kwindawo ezikumantla koUpington ubangaba ke kuyaqhuma qiniseka into kubana uqhagamshelana amagosa kaxakeka amaqondo ke obushushu aphansi ngokuhlwa pha kwindawo ezikoMosina ngu15 degrees pha koPhulubura ibe nguye u14 koMbombela ibe ngu12 degrees koEmelo ibe ngu7 kanti babambene nemanqaku nayo imgungu Ndlovu phako Thekwini lipholile ke mbukeli engaye u16 phako Sajonis ibe ngu12 eMthatha enguye u9 komani ibe ngu8 kanti ke mbukeli phako Gauteng ke ngu5 degrees kanti ke koArchroom phako Mangalisweni enguye u10 degrees amaqondo ke obushushu athande ukutyhila bambene ngamanqaku pha emazweni iRichards Bay neThekwini 24 degrees eMthatha ke liqatha uPopoyi ngo32 ekomani ibe ngama-30 enxuba ama-31 kanti ke pha kwintaba eziqananazileyo phaka lokhu kokuphumleni nguye u25 degrees litshise khona ke mbukeli phako Upington ngaye u32 degrees ndisatsho ndithi maziqhuma ingqawe emaxhekweni chosi